دعاء غذا العقول، ويهدي الحائرين خطى الرسول، يقر العين تشفى به الصدور، وننهل من معين الأتقياء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد. إن شاء الله تعالى, Делан пурбанца, Делан лаамца, хӀокху къамелехь вай хьалха дӀайолийна йолу силсила, цепочка, ийманан маьӀна хьадостуш, ийман Делах тийшар ду, Цуьнан маликашах тийшар ду, Цуьнан жайнашах тийшар ду, Цуьнан элчанашах тийшар ду, къематдийнах тийшар ду, Делан кхелах тийшар ду, дика а, вон а Делера ду аьлла. Оцу хӀуманашна маьӀна хьадостуш дӀайолийна хӀокху силсилехь вай Делах тийшар бохучун маьӀна доккхуш иштта цхьа запись эр ду-кх вай. Иштта хӀума йира, цул тӀаьхьа маликашах тешар лаьцна дийцар, Делан жайнашах лаьцна хьахийра вай, хӀинца Делан элчанаш буй, Делан пайхамарш буй, Дала бахкийна болу пайхамарш, тӀаккха элчанаш хуьлура уьш, посланники олу царах, я пайхамарш хуьлу уьш, пророки олу царах. Царах лаьцна хьахийр ду вай, царах тешар муха хила деза билгалдеш, церан сифаташ довзош, цаьргахь муьлха сифаташ хила деза, цаьргахь муьлха сифаташ хила йиш яц, муьлха хӀума там болуш ду теша пайхамарца, муьлха хӀума там боцуш дац теша пайхамарца аьлла, и тема, и хӀума тӀаккха юкъадиллар ду-кх вай, хӀунда аьлча иштта ойла яллала цхьадолу хӀума, хӀара, хӀара, хӀара аьлла, масалан, хӀара санна долу хӀуманаш пайхамарехь хила тарлуш ду, пайхамарехь хуьлуш ду, а иштта хӀуманаш хила йиш яц, дуьхьал хилла а хила йиш яц аьлла, вай юхатоха дезаш цхьацца хӀуманаш ду. Иштта вай хӀума диццала, иштта вай, иштта хӀума вай цхьа вайна юкъахь хьахдаллала, чӀогӀа цхьа даккхий даржанаш долуша, Далла гергахь чӀогӀа беза нах бу-кх и пайхамарш. Пайхамара, тӀаккха элча, пайхамар цхьа маьӀна вай аьлча, Дала ваийтина ву боху маьӀна вай и лелийча, хӀаьта вай маьӀна башхалла хьахийра-кх цуьнан, элчахь цхьа керла закон хуьлу, керла хьукам хуьлу олий. Масалан, пайхамара иза адам ду иза, Дала шена тӀе вахьйу доссеш. Жабраил малик доуьйтий, пайхамаралла доссадо цунна тӀе. ТӀаккха Дала омар до цуьнга бусалба дин дӀахьеха олий. Кхиболу пайхамаршка ма-аллара, иза воцуш кхиболу пайхамаршка, масалан. Иштта дуьхьал и шариӀат дӀакхайкхеш, Дела цхьаъ ву, Делаца накъост вац бохуша, и даӀват кхайкхадо цо латта букъа тӀехь, Дала шега омар даре терра, бусалба дине кхойкху цо. Муьлхха пайхамар, массо а пайхамарш бусалба дине ма кхайкхиний, Адам пайхамаро бусалба дине кхайкхина, Мухьаммад пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай бусалба дине кхайкхина цо, Адамани, Мухьаммадани, салаватуллахи Ӏалайхима ва саламуху, цу шинна пайхамар, оцу шина пайхамарна юкъахь мел хилла болу пайхамарш, цара бусалба дине кхайкхина. Амма законаш вай хьалха йина, оцу тӀехь ма-аллара, наггахь хийцалуш хилла, хӀокху умматехь, масалан, цхьа хӀума мегаш хилла, вукху умматехь иза, масалан, и хьукам отменённый дӀадоккхуш хилла. Амма принцип динан бух, тӀаккха иза даим цхьаъ хилла вай ма-дийццара хьалха, бусалба дине кхайкхина цара. И пайхамарш, церан хьокъехь вайна ваджиб ду тешар, уьш уггар беза нах буй. Беза нах бу уьш, уггар деза халкъ ду иза. То есть адамашах боху дац иза, адамашах уггар беза бу пайхамарш. ТӀаккха жинаш хьалоцу, жинаш юкъахь, масалан, бусалба нах ма бай, царел а беза бу уьш. Маликаш хьалоцу, уьш гуттар цкъа а гӀалат деш дац. Оцу маликашел а беза бу пайхамарш. ТӀаккха царах уггар веза верг Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Массо а пайхамарел а, массо а маликашел а, массо а хӀуманел веза верг вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ву тӀаьххьара Дала ваийтина пайхамар. Цул тӀаьхьа, масалан, ИбрахӀим ву, тӀаккха Муса, Ӏийса, иштта тӀаккха улул Ӏазм аьлла пайхамарш бу, юха цул тӀаьхьа дӀабохуш пайхамарш бу, уьш шайн цхьа рагӀ ю-кх церан. Делахь шаберш а беза бу-кх уьш, пайхамар бохуш долу хӀума дуй хьан, и шийгахь дерг кхин хӀуманел а, малик хуьлура иза, я авлияаш хуьлура иза, я товта, царел а беза бу уьш Далла гергахь. «وكلا فضلنا على العالمين», аьлла Дала церан хьокъехь, масийтта пайхамарш охьабагар а бина, Суратул Анъам чохь, Ӏаламашкахь уггар базинарш бу уьш аьлла, то есть пайхамарш. Уггар базина, хьажахь, уггар базина нах уьш хилча. Уггар коьрта хӀума нахаца дӀадуьйцуш хилча, хӀай нах, Далла Ӏибадат де, Далла Ӏеса ма хила, ялсамани чу гӀур ду шу бохуш, хӀоккхул йоккха, тӀаккха миссия ю-кх цара хьайохьуш ерг, мел атта хӀума дац и, мел ответственность ю иза, мел доккха хӀума ду иза, да. Иштта дуьхьал доккха хӀума, иштта деза хӀума, Дала хьаьнгга а дуьхьал хьанниг дӀакховдийр юй, муьлхха а сагах дуьхьал Дала пайхамар вийр вуй, харцахьа лелаш, хьекъал доцуш, эхь ца хеташ дуьхьал, боьха амал йолуш, адамийн Дала пайхамаралла лур дуй, дац. Далла дика ма хаьа ша пайхамаралла хьаьнга ло, хьанна тӀедосту пайхамаралла. «الله أعلم حيث يجعل رسالته», боху Дала. Шена дика ма хаьа, боху, ша пайхамаралла хьаьнга лур ду. Ша хьаьнга ло пайхамаралла. То есть и пайхамаралла нах кӀелхьарбахар некъе кхойкхуш и хилча пайхамара, цуьнга луш дерг Дала, цуьнга луш долу и даржа, и болх, и чӀогӀа боккха болх бу. ТӀаккха Дала и шен лай кечво. ХӀоккхул доккха цуьнга даржа, хӀоккхул боккха болх цуьнга луш хилча, цуьнан чӀогӀа хаза сифаташ ло иза кечво Дала. ТӀаккха цундела иштта вай вывод йича, Къуръан аят а далийна, юха цуьнан кхин алсам маьӀна хьа а даьккхина, хӀунда аьлча уггар хӀоккхул боккха болх цуьнга дӀалуш хилча, иза кечйина хила везаш ву аьлла вай кхетам вайгахь хилча, тӀаккха вайна убеждение ю-кх обязательно хила езаш вайгахь дог тийшара, жайнахь эзаршкахь охьа ма-диллара, вай хьемашкахь хӀинца цхьа доцца дуьйцуш ма дайра, цхьа гуттар а шен цхьа иштта простой, вай санна, иштта бусалба саго хьаэцча, хӀокхунна ладоьгӀча хьал цхьа оцу элар, ю оцу элар бохуш цхьа кега а ца деш, цхьа атта кхин. Пайхамара, тӀаккха, масалан, иза, ахь дӀа ойла йича, иза цхьа доккха масал ду иза. Нахана омар дина Дала нахе царна тӀаьхьабаза аьлла. ТӀаккха нахе омар дина хилча, мел чӀогӀа кечйина хила беза уьш. Цундела пайхамарш уггар хьалха шайн динехь, шайн бусалба динехь, уьш Дала ларйина бу динах бохарх, куфраллах, бусалба дин чу арабовларх, масалан. Уьш шаьш ма бу уггар хьалхабовларш бусалба дине кхойкхуш. Шайга пайхамаралла доссале хьалха а Дала ларйина уьш. Шайга пайхамаралла доссале тӀаьхьа хӀетте а Дала ларйина бу уьш. Даккхий къинош дуй, масалан, Дала а царах ларбина бу уьш. Даккхий къинош долуш дац цхьанна пайхамаршкара, цӀаьллиг цӀа даьлла дац. Кегий къиношах цхьа осал, цхьа къинош хуьлу-кх, кегий делахь, всё равно цхьа, Ӏалема осал хӀума дуй аьлла, иштта цхьа олуш цхьа къинош хуьлу-кх, масалан, иштта вуьйцучехьа, бусалба саг дӀаволавелча, иштта хьажа ца везаш, иштта хьарам дӀахьажа-кх иза хьарам метте, масалан. Иза доккха а дац, цхьа а делахь а, цхьа осал хӀума ду-кх иза, цуьнан цхьа достоинство я ду-кх, цуьнан цхьа сийлалла дӀа охьайоккхуш. Иштта хӀума а хуьлуш дац пайхамаршкахь, масалан, жима делахь а осал къа, масалан, цо ларйина бу уьш. Уьш-м къинош боху хӀуманаш ду, масалан, хьажалахь. Кхин а церан сифаташ хьадуьйцу вай. Даима а бакълуьйш ву пайхамар, и сифат ду цуьнгахь. Муьлхха а пайхамар. ХӀунда аьлча, айхьа вайна пайхамаре дуьхьал, муьлхха а цхьана пайхамаре аьшпаш бала йиш хилча ма, тӀаккха наха хӀун къобалдийр дара цуьнгара? Наха дуьхьал и дин дийца дӀагӀоьртича, может быть, хьайгара дуьйцуш хила мега хьо иза, может, хьайгара цхьа аьшпаш буьйцуш хила мега хьо, Делера ду а бохуш. Иштта цунна Ӏиттарш йийр яра, цуьнан гӀуллакх чекхдолуш дацара. ТӀаккха Далла дика ма хаьий, вай аят муха далийра: «الله أعلم حيث يجعل رسالته». Далла дика ма хаьа, ша пайхамаралла хьаьнга кховдадо, ша пайхамар мила ву Далла дика ма хаьа. Дала пайхамар и саг оцу къонахчунна кховдадеш хилча, пайхамаралла цунна тӀаккха цуьнга кхочуьйтуш хилча, тӀаккха Дала и кечйина хуьлу. Цундела цхьаллиг цхьа пайхамар вац аьшпаш биттина, харцо йийцина. Шаберш бакълийна бу уьш. Цкъа а харцдерг ца олуш. Цхьаллиг цхьаъ вац царах тешнабехк беш, ямарт болуш, цхьа тешаме воцуш. Наоборот, шаберш уьш ша, хӀораниг царах тешаме ву, бакъдерг дӀаолуш. Ахь хьехар дехча, совет дехча хьуна нийса дерг, даггара хьо дог лазаш хьуна нийса дерг хьаолуш. Ша болу пайхамарш уьш хьекъале бу. Хьекъале хилар ма дийца, инзаре чӀогӀа хьекъал ду цигахь, ира хьекъалш ду цигахь, цхьа ца кхеташ, цхьа Ӏовда волуш, я цхьа масуьттаза ала дийша тӀаьхьакхиийта, и санна долу хӀумаш пайхамаршкахь хила йиш яц. ТӀаккха майра бу пайхамарш. Цхьа кхераваларий, цхьа юхавалар, и хӀуманаш дуй хьан ца оьшучу меттехь, уьш цигахь хуьлуш дац, Делан дин дӀадийцарехь уьш чӀогӀа майра бу. Майра мо бац уьш, масал даладо хьажахь, Нухь-пайхамар мел дукха дуьхьал бусалба дине кхайкхина цо, почти 1000 шарахь бусалба дине кхайкхина цо нах, наха и ца вуьтуш, ехча цунна, нах керста наха тӀе а кхетий, и оцу коьртах Ӏеса тухий, оцу коьрта даьӀахк гучуяллал воккхал чӀогӀа ницкъ беш, чӀогӀа Ӏеса тухий ницкъ беш хилла цунна, гуттар охьа а вужу иза, лаьтта кхин дан хӀума доцуш цара и оккхал литтана, тӀаккха дӀабоьлхуш хилла уьш, хьалагӀоттий, хӀай нах, АллахӀ Дела цхьаъ ву шуна, Дела воцчу кхечу хӀуманна Ӏибадат ма дайша, Далла Ӏибадат дайша, бусалба дине дуьйлуьйш бохуш дӀалелаш хилла иза. Кхин а дуьхьал, вай пайхамар хьокъехь, Ӏалайхиссалату вассалам, мел дукха дойзу вайна и дийцарш. Масалан, имам Бухари чохь Абу ТӀалхьатера, радияллаху Ӏанху, пайхамаро говр яьккхина иӀарат дуьйцушехь хьагӀеш хӀума ду-кх иза, цигахь хӀун олу? Уьш Ӏачу хенахь, юьртахь Ӏаш хилла уьш, цхьа цӀеххьана, цхьана хенахь, иштта цхьа тийха, цхьа хан хилла хьахӀоьттина. Цхьа чӀогӀа тата дара-кх цигахь. Нах кхералуш дац иза Мединат йистехь, нах кхерабелла хӀун ду тӀаьхьа ца хуьлуш, цхьа чу вежа теша, цхьа тӀевеана теша аьлла. Эццахь нах иштта цхьа жимма хан яьлча, хьан арабовла чуьра. ТӀаккха и гӀовгӀа, и тата даьлла агӀо яц, цу метте иштта дӀататабелла-кх уьш цига бан гӀерташ. Цигара уьш цигахь хьалагулбелла дӀабоьлхучу хенахь, уьш дӀакхаьчча герга баханчу хенахь, цигара хьавогӀуш Делан элча гина царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаккха Абу ТӀалхьатера говр а эцна цуьнгара, хьа а яьккхина, иштта ша хьавогӀун аьлла цуьнгара говр а яьккхина. Цига дӀа а вахана, оцу юьртара охьа нах буй, хӀа, царел хьалха дӀа а вахана цига, хӀун ду хьаьжна хьавеана иза, тӀаккха хӀун ду а ца хууш, хӀоккхул чӀогӀа тата ихкино ша цига дӀавахара, иза цуьнан майралла, тӀаккха тӀенисво цо. ГӀазотехь шаьш кӀадделча, пайхамар букъ тӀехьа дӀа а товжий, цига дӀа а хӀуттий, доккха ца доккхура шаьш аьлла цхьаболу асхьабаш. Иштта дукха ду эзаршкахь, вай пайхамар хьокъехь, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀета-вута ду уьш. То есть пайхамарша цаьргахь майралла, доьналла хилар бохуш долу хӀума, иза чӀогӀа ду цаьргахь. ГӀиллакхе бу пайхамарш. Оьзда бу уьш, таьӀна гуттар а чӀогӀа скромный бу уьш. Цхьа куралла юй, хӀа, и хӀумаш цаьргахь хила йиш яц. Муьлхха а цхьа правила аьлча, Ӏадатехь дин дойуш болу цӀена нах буй, хӀа, царна герга хьайн цхьа гӀо лоруш долу хӀуманаш дуй, хӀа, цара дика ца лоруш долу хӀуманаш дуй, уьш хуьлуш дац пайхамаршкахь. Вай дика нах хӀунда хьахийна аьлча, хьал цхьа гӀо саг вообще динца бала боцуш, цунна ма диканиг гӀо хета мега, гӀониг дика хета мега цунна. Цуьнан понятеш дӀалоруш яц кхузахь. Именно шен авторитет шарӀ гуш верг вуй, хӀа, Дала боху, пайхамаро боху, хӀа, мегар ду, авлияаша дуьхьал шайн иштта некъ Ӏамийна бохуш, иштта цхьа Делах кхерболу нах буй, хӀа, исламский источник шуьйцу цу чу а хьош, оцу чохь шен дахар нисдан гӀерташ болуш болу нах буй, царна герга хьа, цара цхьа осал лоруш долу хӀума, бусалба нах общем хьалаьцча, масалан, и хӀумаш хила йиш яц пайхамаршкахь. Церан даже не то, что гӀиллакх, амал, цхьа иштта внутренний эр ду-кх вай, чуьра хӀума доцуш, тӀехула долу хӀуманашкахь Дала кечйина ма бу уьш. Цундела инзаре чӀогӀа хаза бу пайхамарш. Инзаре, инзаре чӀогӀа. Царах уггар хазарг мила ву? Вай элча ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха кхинаш бу, масалан, Юсуф-пайхамар санна. Юсуф-пайхамарел хаза ву аьлла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Юьхь-сибаташ хаза ду церан. ДегӀа дуьхьал могушаллаш цхьа эшам боцуш церан. Аз а хаза ду церан. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما بعث الله نبيا إلا حسن الوجه حسن الصوت». Баккъала цхьаллиг цхьа элча Дала, цхьа пайхамар вахийтина ма вац, ваийтина ма вац, цуьнан хаза юьхь-сибат долуш бен, цуьнан хаза аз долуш бен аьлла. «وإن نبيكم», амма шу пайхамар, шуьнга ваийтина волу пайхамар, ша вуьйцу элчано, Ӏалайхиссалам, царна дӀахаийта дӀадуьйцуш ву иза. «أحسنهم وجها هو أحسنهم صوتا. Амма шу пайхамар оцу массарал хаза аз долуш ву шуна, оцу массарал хаза юьхь-сибат долуш ву шуна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, куралла деш ца боху цо иза, вайна ма-хаъара массарна, делахь царна дӀахаийта, царна шарӀ довзийта Дала ваийта ма ву иза. Хьажахь, общем, хӀинца правила дӀахӀоттийра вай, хӀинца 15 минот почти къамел дира вай хӀокху тӀехь. ХӀинца иштта общий сурт дӀахӀоьттина вай хӀинца муьлхха пайхамар хьокъехь. Масалана, цу выводича вай хӀун кхета, пайхамар аьлча иштта и дош хьахийча, иза цхьа адам ду, Дала къаьстина избранный адам ду иза, Дала уггар дуьхьал доккха деза даржа делла цуьнан, уггар веза саг ву иза, масалан, пайхамарш, и уггар беза нах бу уьш, уггар доккха дуьхьал хӀума ду цуьнга Дала делларг, уггар гӀолехь масалш, масал, примерш болуш лелла нах бу уьш, даккхий къиношах куфраллах дуьйцур дац, даккхий къиношах массо а дуьхьал осал хӀуманашах ларйина бу уьш, тӀаккха тешаме бу уьш, бакълуьйш бу уьш, хьекъале бу уьш, майра бу уьш, онда бу уьш, доьналла долуш бу уьш, иштта бу уьш бохуша, юха харцлера, ва аьшш биттар, цхьа осал хилар я цхьа ца догӀу хӀуманаш, и шадолу хӀуманаш а царах дуьхьал уьш ларйина бу Дала аьлча, иштта цхьа уже картина эр ду вай, цхьа хӀума дӀахӀутту вай коьрта чохь, и хӀун дӀахӀутту аьлча, Дала ларйина нах бу уьш олий, иштта и сурт дӀахӀутту хьан. Дала ларйина нах бу уьш там боцу хӀуманашах, къаьстина нах бу уьш аьлла. ТӀаккха хьажалахь, иштта вывод вай йича, вай Къуръан аят ма далира, вай пайхамар хьадис ма далира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эццахь вайна хӀун вывод хуьлу? Цу хӀун вывод хуьлу аьлча, нагахь санна тахана, кхана, лам, селхана, совнаха, мичча хенахь вайна цхьа къамел хазахь, пайхамарша, Делан салам хуьлда цунна, церан хьокъехь дуьйцуша, иштта цаьрца цхьа, церан цхьа сийлалла дӀадоккхуш, уьш цхьа беза боцуш санна, и къамел хьадагӀахь, тӀаккха я цаьргара цхьа осал хӀума даьлла аьлла цхьа хӀума хазахь, вайна хаьа-кх хӀокху правила вай Ӏамийна дела, дукха сиха дуьхьал, гуттар а дуьхьал сиха олу-кх вай, и къамел бух болуш дац, иштта хила йиш яц, я нийса маьӀна ца даьккхина, я изначально вообще бух болуш дац иза аьлла, хӀунда аьлча жуьгташа, хьалоцу вай масална, и Делан мостагӀа жуьгташа, цара инзаре дукха десятками, бӀеннашкахь даже дукха бух боцуша дийцарш юкъадехна пайхамарш хьокъехь. Пайхамарша чӀогӀа ца безаш къам ду жуьгтий. Хьалха а хилла уьш дуй, хӀа, хӀинца а бу уьш, цхьана дийнахь, жайнахь хьалха ду хьуна, цхьана дийнахьа жуьгташа 70 пайхамар вийра аьлла. 70 пророков, 70, 70 пайхамар вийна жуьгташа цхьана дийнахь. ДӀа ойла е, цу хӀуманах доккха хӀума дуй, тӀаккха дуй церан мостагӀалла, мостагӀалла цаьрца ду. Цундела дукха хӀумаш дийца хӀинца, мел долу масал далийр дац, уьш чӀогӀа дукха ю рассказ. Масална, делахь а, общем, и цара юкъадаьккхинарг, я цхьа Ӏилма аккха нийса ца Ӏама ца дина, сиха ца велла, цхьа раз вывод йина, иштта хӀума даржана хилахь а, цо вай лардала хуур долуш, правилаш хьахийна вай, хӀинца цхьа ши-кхо масал дала дукха вай. Масалан, хьалоцарахьа ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ИбрахӀим пайхамар, Дала везан пайхамаршах вац, и Дала везан пайхамаршах ву. Улул Ӏазми бохуш ялча тӀаккха пайхамар юкъе вогӀуш вац, уггар безачарах, гуттар а чӀогӀа собаре хилла ву. ИбрахӀим пайхамар Мухьаммад дӀаваьлча уггар везарг ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха, масалан, хезчун хазахьа, иштта тӀаккха ИбрахӀим пайхамара, Дала лардойла цу ирчу къамелах, шега пайхамаралла доссале хьалха малхан Ӏибадат дан гӀерташ вара, я баттан Ӏибадат дан гӀерташ вара, я цхьа седан Ӏибадат дан гӀерташ вара бохуш, цхьа чӀогӀа ирчу къамел дуьйцу. Иза цунна тӀекхоьллина харцо юй хаьа-кх вайна, иза бакъ доций хаьа-кх вайна. ХӀунда аьлча вай осал хӀуманаш цаьрца хила йиш яц бохуш Ӏаш хилча, куфралла, керстаналла бохуш долу хӀума муха хир ду ИбрахӀим пайхамарехь? Пайхамаралла доссале хьалха а ца хилла цуьнгахь иза, пайхамаралла доссинчул тӀаьхьа а ца хилла цига башха лаьттачун дукха дагӀарш. Иштта Къуръан чохь карийр ду-кх вайна иза: «ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين». Дукха шин-кхаа аятехь хьахийна-кх иштта и маьӀна, масалана, ИбрахӀим пайхамар боху Дала оцу аятехь, я жуьгти ца хилла иза, я христианин ца хилла иза, я кхин волу цхьа язычник ца хилла иза, цӀаллиг цӀа. Делахь бусалба хилла иза, бусалбанийн даржаш хилла иза, цӀена некъа тӀехь хилла иза. «ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل», кхечу Къуръан аятехь. Дала аят доссийна: «ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل». Жима волчу дуьйна хьан Дала ша нисйина ларйина Ӏалашо ма вара ИбрахӀим пайхамар аьлла, иштта маьӀна ду цунна Ӏеламнаха ма-даккхара. «هديناه صبيا» аьлла. ТӀаккха муха эр ду, пайхамар хьокъехь керста динехь вара иза, потом бусалба дине веара иза бохуш, и къамел муха дийр ду? Иштта дуьхьал и хиллехьара, хӀай нах, бусалба дине дуьйла, аша хӀун леладо, эхь ца хета шуна аьлча, ва наха эр дара, ва хьо хӀун лелаеш ву хӀинццалц, хьо море лелаеш аьлла, иштта хӀума, иштта Ӏоттар яра. И хӀума догӀуш ду кхин пайхамаргахь. Дала иштта хӀумах дуьхьал лар ца вина иза, Дела лар вина. Кхин цхьа хӀума дуьйцу, масалан, ИбрахӀим пайхамар хьокъехь нийса маьӀна ца доккхий, вай элира-кх аьшпаш биттарх, мел усал хӀума ду аьшпаш биттар, дуй хьан, масалан, аьшпаш биттарх пайхамарш ларйина бу аьлла. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамаро кхузза аьшпаш битта муха эр ду? Вай хӀун боху? ИбрахӀим пайхамаро, цхьаллиг цхьа пайхамаро никогда цхьа аьшпаш ца биттина, цхьа аьшпаш ца биттина, ах аьшпаш ца биттина. Аьшпаш бохуш долу хӀума довза ма довза, доцург дийцар боху ду-кх иза. Делахь цхьа хьадис деана, Ӏеламнаха хӀинца шина некъ бу оцу хьадис маьӀна даккхарехь. Общий вай хьадийча, цуьнан маьӀна хӀун ду? Цхьа дешнаш элира ИбрахӀим пайхамаро, уьш нийса долуш. Цу къамеле цхьа аьшпаш боцуш. Делахь, кхин дика тӀаьхьа ца кхуьучунна аьшпаш бу мотт мегар, иштта цхьа рас аьлла цхьа ойла йогӀур йолуш цхьа дешнаш элира аьлла. Ну, ша аьшпаш боцуш аьлла. Масал даьлча, оцу паччахь хьал иза зулам деш, чӀогӀа дуьхьал, кхин и галваьлла лелаш волу цхьа паччахьна хьалха уьш нисбеллачу хенахь, шен хӀусамненан хьокъехь, кхин хӀара шен йиша ю аьлла-кх ИбрахӀим пайхамаро. Цуьнан шен хӀусамненан хьокъехь. ТӀаккха цуьнан хӀусамнана элахь, динехь, важа бусалба хилла, динехь цуьнан йиша яц ца кхин, Муьлхха а, масалан, тӀаккха бусалба зудбер йиша ца хуьлу вай, масалан, динехь. ТӀаккха мичахь бу аьшпаш, аьшпаш биттиний цо, ца биттина? Иштта кхидерш, масалан, кхидолу ши масала цух тера ду, масалан. Цундела аьшпаш ца биттина ИбрахӀим пайхамаро. Я Дела воцчу цхьа идолшна цкъа Ӏибадат ца дина, Ӏибадат дага ца деана, я Дела хиларх шек ца ваьлла. Иштта хӀумаш муха дуьйцур ду пайхамарш хьокъехь дац, бусалба ву бохуш саг цуьнан дог толур дац, уггар беза нахана хаза несан чӀогӀа Ӏиттарш муха йийр ю? Иштта хӀуманаш муха даьржа, вай аккха, даьржа а даьржа, иштта хӀуманаш нах муха теша, муха теша аьлча, и динан бух ца Ӏамар бахьана долуш. Вай дуьхьал хьалхара Ӏамийна долу жайнаш хуьлура уьш, дин бух ца Ӏамабо, дин, вообще динца бала боцуш лелаш ву цхьаверг, иштта лела. А цхьаверг динца бала бу бохуш лела, хӀунда цхьа общий къамелаш ладугӀу и первый, масалан, Делан цӀе яккха езар, вай Делан цӀе яккха меза, хӀара дин бух ца Ӏамийча, хьан Делан цӀе яккхар къобал хир юй хьан? Цхьа раса, цхьа галаьлла убеждение чу вахана, цундела дин бух Ӏамийча, тӀаккха уже саг ситем бу цуьнан даг тӀе. ХӀунда бу цуьнан даг тӀе ситем? ХӀунда аьлча, Ӏакъидат цо Ӏамийча, Дела цхьаъ ву, хьалха яц, чаккхе яц. Куц дала мегар дац, цхьа сурт, цхьа картина ду мотт мегар дац, Дела муьлхха а кхоьллинчу мах, Дела цхьанна кхоьллинчу мах тера вац аьлла, хӀоккхул и шега хьавийча, иштта убеждение цо хьалаьцча, Ӏалайра ма веза ву-кх Дела эр ду цо шен даг чохь, ма сийлахь ву-кх иза, цунна Ӏеса муха хир ву ша аьлла. И пайхамарш дӀабийча, Ӏалайхи хьажа, хӀокху ларйина уьш, оцу ма ларйина уьш, оцу ма ларйина уьш, цхьа сакхт царна тӀедогӀуш ду, цхьа хӀума дац цигахь, ма беза бу-кх уьш аьлла, цаьрца гӀиллакхе хир ву иза, тӀаккха оцу пайхамаршна тӀаьхьаваза хьожур ву иза. Иштта хьадогӀуш ду-кх иза, нийса йолу убеждение юй, даг чохь йолу, оцу хӀумано сага дика Ӏамал ян цо меттахӀоруьйту цо иза. Иштта лаьтташ ду хӀара бусалба дин. ТӀаккха, масалана, Дауд пайхамар хьокъехь иштта цхьа хӀума дуьйцу, бух боцуш, иштта цхьа шен цхьа начальник эскари, цуьнан хӀусамнана хаза а елла, и яра дага а деана, специально дуьхьал и начальника, и полководец, цхьана тӀаме вахийтар боху цига валийта, и хьаяьлла. Мел осал хӀума ду иза, вайна юкъахь цхьа саг вадича, ма пайда боцуш хӀума ду иза алал, ткъа пайхамар хьокъехь муха дуьйцур ду иза хӀума? Ткъа иза аьшпаш бу, хьажалахь. Тоже, масалана, Айюб пайхамар хьокъехь, вай цхьа правило ца хьахийра, ши сарринца хьахийра вай, ю масал далеш. Пайхамарша цаьрга иштта баланаш буш хилла. Сингаттамаш хилла цаьргахь баккхий. Уггар дукха баланаш берш пайхамарш хилла аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, уггар дукха баланаш шайгахь хилларш. أشد الناس بلاء الأنبياء. Уггар дукха баланаш пайхамаршехь хилла аьлла. Сингаттамаш хилла, баланаш хилла, цамгарш хилла, лазарш хилла делахь а, дика собаре чекхбовлуш, Далла дуьхьал болуш, Далла хастам беш. Амма нахе бакъдерг дӀадуьйцуш хилча и пайхамарш, цаьргахь хила йиш ю цхьа отвратительный, эр ду-кх вай, мерзкий, цхьа дегаза цхьа и лазар хилча, о, вай аьлла, цхьа гӀо дар волуш, цхьа иштта лазарш хила йиш ю пайхамаршкахь? Яц. И лазарш хила йиш яц пайхамаршкахь. Кхидолу цхьа Ӏадатехь хуьлуш долу лазарш хила йиш ю, хила а хилла. ТӀаккха иштта хилча, Айюб-пайхамаран хьокъехь дуьйцуш долу цхьа къамел, бух боцуш долу, Къуръанехь дац иза, суннатехь дац иза, даже ложный хьадисехь деана дац иза. Жуьгташа юкъадаьккхина цхьа хӀума ду, цигахь делахь жайнахь, цхьадолу жайнашкахь нисделла-кх иза. Иштта дуьйцу аьлла хьадеана иза, но как убеждение хьалаца аьлла ца деана. Айюб-пайхамар нӀаьнеша вууш вара бохуш, вал-Ӏиязу биллахӀ, и дийцар дуьйцу. НӀаьнеша вууш вара боху, иштта тӀаккха нӀаьна охьабоьжча хьа а оьций цо, шен дегӀа тӀе хьала а боккхий, хӀай нӀаьна, хьайн рицкъ даа бохуш. Цхьа комеди ю-кх иза, дуй, хьан эхь ду-кх и къамел, и дийцар, ша бусалба ву бохуш саг ву сел чӀогӀа. ТӀаккха нахе дин дӀадуьйцуш волу саг, хӀоккхул веза волу пайхамар, иштта хьолехь, масала, адам гича, но вай довца ца довцу сага, о, вай хьажахь, цу нӀаьнеша вууш ву иза олий, я цу нисдехь иштта кайолу вай, масала. Иштта долу хӀумаш Ӏеламнаха, ма-яьллачу Маликичо, кхиболу Ӏеламнаха разный жайнашкахь билгалдина: «ما ينفر عن قبول الدعوة منهم فهم معصومون منه», аьлла цара. Уьш къехкар болуш, нах цхьа къехкийр болуш хӀуманаш дуй, и хӀуманаш хила йиш яц цаьргахь, аьлла цара, كالجذام аьлла, иштта меженаш цхьа разлагаться деш, иштта и лазарш, и кхидолу лазарш, уьш ца хуьлу аьлла пайхамаршкахь. ТӀаккха и совнах хӀумаш тӀе а ца детташ, цхьанна Къуръанехь, суннатехь деана доцуш, просто Дала ма-аллара, масалан, сингаттам боьссина, иштта дуьхьал: «إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب», боккъала а шен хьалхе йоцу Ӏилман шен хаа ма-хаара, собаре волуш чекхвер ву Айюб-пайхамар. Дика лай ма ву и шен. Шега дуьхьал алсам тоба деш, гечдар доьхуш, ша цӀена волуш, ша иштта дика ма ву иза бохуш, сингаттам хилла Айюб-пайхамарехь. Ца хилла цхьа а бала ца хилла ца боху вай. Сингаттам хилла, 18 шарахь аьлла пайхамаро, Делан салам цунна, бала тӀаккха текхна цо. Инзаре дукха даьхни хилла цуьнан, шадерг дӀадаьлла цуьнан иза. Инзаре дукха доьзалш хилла цуьнан, и бераш делла дӀадевлла цуьнан. Вайна дуьхьал, вайга кхаьчна болу сингаттамаш, хӀума йоцург юьхь аллал гуттар а чӀогӀа сингаттамаш хилла, масалан, цуьнга, делахь а дика собаре чекхваьлла-кх иза. Далла хууш а хилийта чекхвер ву, Далла ца хуушехь цхьа хӀума муха хир ду? Дала зийна иза вайна масал дисийта. ХӀинца а Дала, тӀаккха Къуръан вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀедоссийна Къуръан чу хьахийна ву-кх иза масийтта меттехь. Вайна масал ду иза, собар бохуш долу меттехь Айюб-пайхамар виц ца во-кх вай. Ма доккха хӀума ду иза, да? Вайна масал хилийта Дала зийна-кх иза, шена Дала хуушехь, иза муха чекхвер ву. Далла лууш дерг бен хьахуьлуш ца хилча, Далла муха хуур дац, цо хӀун дийр ду. Цундела бала сингаттам хилла цуьнгахь, 18 шарахь бала тӀаккха лайна, амма хьал тӀаккха нӀаьнеш тӀедойлийрий, хьадойлийрий, охьадойлийрий бохуш, и хӀуманаш бух болуш дац. Иштта дуьхьал, иштта Ӏадат хилла жуьгташа кел, там боцу хӀумаш тӀаккха тӀедетташ пайхамарш хьокъехь. Пайхамарша ларйина бу, тӀаккха мотт хьалаэккхар а даже ларйина бу уьш. Дуьнен къамел дечу хенахь хьо цхьаъ ала гӀерташ волуш, цхьа ца лууш, случайно кхидош эгна. Цунна а даже Дала ларйина бу-кх уьш, дӀа ойла е, ма чӀогӀа кечйина уьш Дала. Я дуьхьал и цхьаъ ала гӀерташ волуш, цхьа муха, цхьа влияние йина, цхьа колдовство йина, цу маттахь кхинарг вистхуьлуш, масалан. Цундела ас дийцарал лардала деза вай, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел дечу хенахь, иблис деана, пайхамарийн маттахула дистхилар иза бохуш долу къамел, иза чӀогӀа галдаьлла къамел, дин дуьхьал. И дерриг, и дин дуй, полностью вай бусалба динах шек воккхуш рассказ ю-кх иза. И рассказ вай къобалйича, хьан а вайн Ӏоттар йолуш вай динан, вай кхидолу къамел дайча, иштта иблисо дӀадийцина хир ду цуьнга, иштта юкъа кхоссалуш бохуш. Иза бух болуш хӀума дац, Дала лардойла вай. Иштта цхьа дукха дийча, дукха хир ду иза, масалан, хӀора пайхамарах хьалаьцча, иштта цхьа цума хир ду къон жуьгташа дац, если масийтта дацахь, иштта Ӏоттаре гӀерташ, кхидӀа гӀерташ, иштта вай хӀара гӀуллакх кегадан гӀерташ, жуьгтий, кхиболу и христианаш, уьш цхьа вайца дуьнен хьолехь, иштта цхьа шайн цхьа амал лелаяхь цхьаберш, вайна зе лууш ма бай уьш. Оцух тӀаьхьакхиа деза вай. Вайна зе лууш бу уьш. Я цхьана пайхамар тӀаьхьа бохуш бац уьш, цӀа цӀераш ю церан просто дуй. тӀехь бозу шаьш аьлла. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Ай, Мухьаммад, я христианаш, я иудейш, царах цхьаллиг цхьаъ хьуна цкъа а реза хир вац хьо, церан дине ца верзахь аьлла. ТӀаккха иштта Ӏедал мегар дац вай. Вай мел чӀогӀа занят далахь, вай мел чӀогӀа машгӀал далахь, вай балха далахь, некъа далахь, школе далахь, мичча далахь, вай хӀуъа леладахь, дин бохуш долу хӀума дуй, цхьа последний цхьа дӀататта мегар дац вай. И тӀаьххьара кху хӀума дин. ТӀаккха дуьхьал галдаьлларг, харцдерг хеза, тӀаккха иза нийса дуй ца хаьа, и къаьстта ца хаьа, тӀаккха декъаза долу. ТӀаккха и дӀай-схьай лелашехь, и цхьа ши-кхо сом вовшах тухуш, кху дуьнен чохь лелашехь, делла дӀадолу вай, малик хьадогӀу мичча хенахь дуьхьал, тӀаккха хьал къанделла, тӀаккха хьадогӀур ду боху, иштта цхьа гаранти ма яц вай. Цундела бусалба дин Ӏамо деза уггар хьалха, тӀаккха леладан. А леладан гӀертачуьнга цуьнан даже кайр яц, цо Ӏама ца дахь. باب العلم قبل القول والعمل, ма аьлла Ӏеламнаха, имам Бухарис, Ӏилман раздел, Ӏилман баб, иза къамел дале хьалха, Ӏамал яле хьалха хуьлуш ду аьлла. Ӏилма Ӏамийча, тӀаккха хаьа сагана хьанал дерг хӀун ду, хьарам дерг хӀун ду, фарз дерг хӀун ду, тӀаккха суннат дерг хӀун ду, тӀаккха сийнах ларвала веза ша, муьлха убеждение ларвала веза ша, муьлха некъ хьалаца беза ша. Иштта хӀокху тӀехь иштта масал хир долу жин цара дуй цхьа гуттар жайна дӀаваха, схьаваха ницкъ ца кхочуш саг хуьлу, тӀаккха цхьа гуттар а жайна хьаделлахь, цхьа сильный, иштта цхьа хала выражение йолуш ца кхеташ верг хуьлу, ва я интернет чу хьажа лууш верг хуьлу, цу чохь дуьхьал беркат чӀогӀа кӀезиг хуьлу, хӀунда аьлча шена луучу хӀуъа дуьйцуш, Ӏилма далахь дацахь, кхин ша жайна хьаэццахь, ца эццахь шена хетарг дуьйцуш нах хуьлу, ва ваххабизм ю, кхидерг ду, шиизм ю, масала хуьлу уьш. Цундела, как масал хир долуш, иштта сатуьйсуш, хьаеш ю вай хӀара силсила, Делах тешар маьӀна дуьйцуш, иштта запись йира вай, маликашах тешар хьокъехь йира, пайхамарш, жайнашах тешар хьокъехь йира, хӀинца элчанаш, пайхамарш тешар хьокъехь йина ю хӀара запись, иштта жим-жим духуш ка ца ялахь, ша мукъа волчу хенахь, ша уггар ша шен цхьа занятый волчу хенахь, хӀинца аьлла доцуш, боккъала а хьакъ долуш ю иштта, хьуна дарс, иштта урок, дикка вай ла а доьгӀна, дӀа а яздина, схьа а яздина, тӀекхиа, хӀунда аьлча вайна цхьа муха дар, масал далийча, цхьа мостагӀа тӀелата гӀерташ вай йоккха крепость муха чӀагӀйо вай мостагӀа чу ца вайта, аса кеппара хӀара санна йолу иштта вай зина йолу запись, дина бух буьйцуш, хӀокхаьрга ладоьгӀча, вай гӀарчӀ аьлла дуьхьал, убежденеш хьаоьцу, убежденеш доспехи, убеждение эр ду-кх вай цхьа мела цхьа говза маттахь аьлча, оцу убежденешца кечлуш ду вай чӀагӀлуш, цул тӀаьхьа иблисо, шайтӀо, Делан мостагӀо, я цхьа нийса тӀаккха некъ хьалаьцна цхьа ваххабизм, цхьа хӀума доцу, тӀаккха дуьйцуш цхьаъ вагӀахь, цо и цхьа хӀума хьадогӀахь, и шен дӀовша, иза къобалдан ца дезий, цух лардала вайгахь уже цхьа бахьанаш хир ду. Иштта цхьа Ӏалашо ю-кх вай иза, вай вовшенна, тӀаккха тахана тӀекхочушехь ду, тӀекхочушехь ду бохург хӀун ду, тахана вай дийна долчу хенахь, дийна хиларе терра вовшенна гӀо-накъосталла дан а, самаяйта а, хьехар дан а, совет дала а дуьхьал вовшийн кӀелхьардаха аьтту бу-кх вай. А вай делча, тӀаккха уже цигахь Ӏамалш йо меттиг яц иза, цигахь хьесап хир ду. Дала Ӏалаш дойла массо а, Дала лар а дойла, харц убеждение вочу хӀуманах а, тӀаккха иштта нийса дерг хазахезаш, цуьнца нийса долчух, бакъдолчух Ӏамал еш, вай Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат тӀехь, цуьнан суннат даржадеш, цуьнан суннат даздеш, иштта чекхдолчарах дойла вай АллахӀ Дала, Ӏазза ва Жалла. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين.